ruzamuka mu mukorera utagada umutorwa rumoto impanga ari caga n'ikimibiri ryo nibaririmbo basigiza ari igikaka nitwa rwirega rwa kabaka n'umurasanyi w'urukerereza kuri mushina mugunga bandasa bambarika baryoza ubwiza n'ubuzima bwanje ngo ndi rubangura bigwizo bivunja urugamba bana b'u Rwanda mwiyumvira igice ca gatatu c'amateka ya Rwabugiri amaherezo ya Rwabugiri rero mugenzi wanje umuhanzi Rwishura Purineri yacuranze ibice bibiri ica gatatu ababyira tumva rero nzagicukumbura ningimenya nzababyira amaherezo yacu njewe Kabatsi Felicien naragicukumbuye ubundi ndakimenya maze kukimenya ngiye kukibabyira bana b'u Rwanda rero nubwo rero Rwabugiri yakize Rwanyonga amaherezo ya Rwanyonga garabonetse ariko asigarana n'undi banganaga witaga Kabare ka Rwakagara bagendanaga mu buryo uko bukeye nuko bwije rero ari kandi rero uwo Kabare ka Rwakagara muri bya yari umwishwa wa Rwabugiri nuko rero umunsi umwe rero Rwabugira abahigi bagiye kumuhigira Rwabugiri yarafite abahigi bajaga kumuhigira barimo Kabare ka Rwakagara Kabare ka Rwakagara kagenda agenda ubahigi ubuugi ariko harimo Ndakabukuye yari umuhigi mukuru rero uko bagiye mushamba mu muhigo bagiye guhigira Rwabugiri agiye kujya mu shamba rya Manyinya na Magagi rero bageze mu kibaya basanga indogobe ziri kurisha zari zarazanywe n'abazungu bari bibereye mu bushakashatsi bwabo bazikubisa amaso basanga ni inka nzima batumva rero izi nka zitagira amahembe mukuru umuhigo tuje kubibyira Rwabugiri baramanutse umuhigo barawurambika mama wambyaye baramanutse rero bagiye kugera ibwami kwa Rwabugiri maze Ndakabukuye atumva mwami Nyagasani rero nabonye inka mu shamba inka zitagira amahembe maze rero Rwabugiri aramubwira tumva Ndakabukuye we niwe w'umugaragu mukuru niwe w'umuhigi mukuru mwaba bahigi muri mwajanye rero ngwino tugende uje kunyereka izo nka wabonye mu shamba ariko umva rero nindazibona ndaguhitana bagiye nkubagahure barazamutse mu shamba agiye kugera mu shamba rya Manyinya na Magagi kwa Cakibaya basanga indogobe ziri kurisha uko rero Ndakabukuye ahamagara sebuja atumva rero Rwabugiri ngizira za nkana nabonye ngizira nakubwiye ngizira ziri kurisha Rwabugiri yazikubise amaso yihutira kuja kuzikumakuma ubundi ngazijane agiye kuzikumakuma za ndogobe zirirukanka zirukira musenga y'urutare rero arimo bashebuja bari zigiye kugera mwa rwa rutare rero bashebuja nabo urutare bararukinga bamaze kurukinga Rwabugiri abonye bimushobeye arahamagara haza Ndakabukuye araza no kwa rwa rutare rero arakomanga rero we aramumva Rwabugiri aramubwira tumva Ndakabukuye mwana wanje rero dore jewe mpeze mu rutare awagenda ngiye kugutuma ku muhungu wanje Rutarindwa umwana wanje ngunda w'igikomangoma genda umubyire rero umva rero aze mubyire murage nagenda muri ijambo rya nyuma rero
uko rero Ntakabuku yarahirigise aragenda agiye kugera inzira igati ahura na Kabare ka Rwakagara. Kabare ka Rwakagara rero yagendaga hamwe n'umwami ariko umugenda mu buyi aho umanyuze n'undi akahanyura akanyuza umuriro cyangwa se akamugenza. Nuko rero abaza Ntakabuku ati Ntakabukuye shobuja umutaye hehe rero. Maze rero Ntakabuku aramusubiza ati ntugire ibyumbaza dore n'inzara iranyiyiciye rero. Aramubwira rero amuhaye ku mutsima yari yihembye awusomera amata. Ntakabukuye amaze kuwusomera amata aramubwira tumva Rwabugiri namujanye kuja kumwereka inka nari nabonye mu shamba agiye kuzikuma akuma rero we ngo azizane mama. Zirirukanka zirukira musenga y'urutare Rwabugira zirukankaho zigeze mu rutare nawe ageze mu rutare urutare rurifunga. None arantumye ngo ninje kubyira umuhungu we Rutarindwa ngo azamubwire irya nyuma. Aturakoze rero ati ngaho genda uje kumubwira. Aramanutse Ntakabukuye rero amaze kumanuka na Kabare ka Rwakagara akurikiye umurongo wa Ntakabukuye aragiye rero wa muraho gwamugejeje ku rutare gumaze kumugeza ku rutare arakomanga rero yego arakomanga Kabare ka Rwakagara. Amaze gukomanga Rwabugira aramwumva amaze kumwumva atukomanga ninde undi ati ni njyewe Rutarindwa. Ati ni njyewe Rutarindwa umwana wawe ukunda igikomangoma rero. Maze Rwabugira aramwumva atumva rero ndikumva ari intuza ijwi ari rya Kabare ka Rwakagara ariko nimba ari Kabare ka Rwakagara nimba ari Rutarindwa sinabimenya. Atumva mwana wanje ukanze ngubwire imitsindo yose rero uzarwana n'abagara kandi ukazabanesha rero. Amubwiye imitsindo rero ntari kubyira umwanzi. Amaze kuyimubwira tumva rero dore uzagenda ugere kwa nyoko umwake na ya sanduku uyishira iwawe mwana wanje. Numara kuyishira iwawe ni wanje maze rero urugamba uzarurwana kandi uzarunesha. Atumva rero ngaho genda nibyo nkubyiye uzarwana n'abagara bose kandi uzabatsinda. Nahabyiye Kabare ka Rwakagara Kabare ka Rwakagara turakoze dawe wambyaye rero we. Aramanutse Kabare ka Rwakagara ahuye rero na Rutarindwa ari kuhanya ngo agiye kureba se aho yaheze mu rutare. Barabisikana nta gusuhukanya neza umwe arambukanya n'undi arambukanya. Aramanutse rero Kabare ka Rwakagara agiye gusorera kwa Rwabugiri asohorera ibwami. Atumva rero mwami Nyagasani mwami ikazi Nyagasani. Umwami arangiye ngo yaheze mu rutare mpa ya sanduku nyijane niho arava mu rutare rero. Nuko rero na Rutarindwa nawe yarazamutse Kabare ka Rwakagara isanduku arayijanye. Amaze kuyijana Rutarindwa nawe agiye kugera hose ari kwa rwa rutare arakomanga. Amaze gukomanga isi aritaba ati ndikumva ijwi ari Rutarindwa mwana wanje rero. Ati si mwana wanje rero kuva umuntu uvuye aha ninde uhuye nande mwana wanje. Ati mvuye na Kabare ka Rwakagara ati mva mwana wanje igenda rubwiru bwose nabutanze naburangije. Genda uzarwane urwanishe uruheto uruhembe rw'umuheto nirugutsinda uzipfira urwawe mwana wanje we. Ubu nanjye ngiye kwipfira urwanje.
Rutarindwa uburakari buramutera abura uko yabigenza ashaka kwiyahura biramushobera aramanuka. Rutarindwa yamanutse arakaye cyane nta wundi yarakariye ni nyamuneka ni Ndakabukuye ati Ndakabukuye wamenye ibanga wo kabura Imana mu Rwanda abanza kumuhitana. Amaze kumuhitana intambara rero ibiri yerekeranye ingabo za Rutarindwa n'iz'Akabareka Rwakagara zirarwana. Ngiye intambara yo ku Rucunshu naho yavuye rero. Ngiye intambara yo ku Rucunshu yarimbuye abantu benshi we bararimbuka cyane. Ingabo za Rutarindwa zimaze gutsindwa Rutarindwa abonye bagiye kumusogota kuba bamufate mu ntoki. Rutarindwa yitwikiye mu nzu arapfuye. Rutarindwa rero intambara irarangira. Imaze kurangira rero na Rwabugiri nawe ntabwo yaheze hahandi. Abazungu bagira neza baramujanye bamujana bamushimuse bazi ko bamushimuse bagiye kugera iwabo. Uva ko yari umwami w'u Rwanda ubundi bamufashe neza. Bamaze kumufata neza Rwabugiri ntabwo yaheze ishanga ahubwo rero baramurekuye ngo agaruke azategeke u Rwanda. Nuko rero asanga yaragambaniwe n'abo kwa Kabareka Rwakagara amugambanira ku basare nibo bamuhejeje mu ngezi. Rwabugiri nuko yapfuye ngaya maherezo ya Rwabugiri n'abasare bamuhoshe mu ngezi. Sinje wahera hahera Rwabugiri sinje wahera hahera rero ababisha bamugambaniye. Sinje wahera ndi rugororoka mu mukore rutagana mu meto impanga ari cagane c'imibiri ndi rugeni baririmba no basingiza ari igikaka rero ndi Rwirega rwa Kabaka ndumurasanya urukerereza rero kuri mushina mugunga bandasaba barika bandyoza ubwiza n'ubuzima bwaje ngudi rubangura bigwi ninzo ndinzo bivunja urugamba nikabatsi Feresiyani barizwa mu kiwacu barizwa hano mu kagari ka Kabazungu umurenge wa Musanze rero indara y'Amajyaruguru mugira amahoro Banyarwanda.